CBC birthday paoh ah hin khualtlung mileng kan nei tawn hna i khual deuh nih caan hman tawn a si. Tutan hi khualtlung mileng kan neih lo ruang maw si hnga zeidak keimah nih ka van tin ve i keimah zong kai lunghmuih ngai ko ti kha pakhatnak bik ah lawmhnak bia chim ta ka van duhmi cu a si. Baibal kan van rel colh ko hna lai. Kai thimmi Baibal ka kan tar bantuk khan Salm fung 40 le fung 24 relnak pakhatnak zawn te kha si lai. Vawlei le a chung i a ummi vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. A tlang a tlangpi kan tarmi kha a thil kengtu kan si. A chawkengtu kan si ti zong kan ti khawh si. A thil kengtu kan si ti kha kan tlangpi sa lai. Thla kan van cam ta ko lai. Kan Pathian na bia na hla kan chim ṭhan cang lai i minung nih hngalh khawh lo ding na rak tuahmi na bia na hla si bantukin Bawipa ka chim ka rel tik zongah ka palhmi tampi um lai. Ka palhnak ah Bawipa ka ngaithiam ṭhan law kan Pathian nangmah hnatlak ning kan chim khawhmi cun thaw kan chuahpiak ṭhan rih law hika ngaitu vialte hna nih hlawknak he an kir khawh nakhnga ca dingah nang nih thaw ka chuahpiak ko. Na ka chuahpiak lai ti zong ka zum ca kai lawm ko. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Tuchun hi tuzan lei hi birthday si nain a zeiti hlei khin birthday chim awk khi ka van thei lo. I vei ah chawkengtu sinak le vei a thil kengtu sinak kha kan van chim ko lai i Khrihfabu kong zong cu vei ah com khawh chih thluahmah kan van zuam ko lai. Van kal colh ko selaw. Thil kengtu timi kong hi kan chim tikah hin chawkengtu, thil kengtu timi kong kan chim tikah dikdiar in kan chim ahcun a tam tuk ding khi si, a sau tuk ding si fawn hoi ṭung le thil vialte a huaptu le thil vialte chaw le va vialte thil vialte a van funtom khotu hi vawlei thil vialte funtom khotu hi phaisa si ko caah Tuzan lei caan ah chaw le va phaisa kong zong hin tam deuh piin chim khawh kan van zuam lai. Vawlei cungah hin phaisa nih hin thil hi tam tuk te ti khawh, thil tam tuk te tuah khawh, thil vialte cungah hin nawl a ngei ti zongah chim khawh khi si. Cucaah cun phaisa hi zeitindah kan hman? Pathian nih kan hlanhmi a chaw hi zeitindah kan hman, zeitindah kan ken timi kong hi tuchun caan zongah fak ngai in thuk ngai in ruat ṭi ding kan sawm hna cu si. Vawlei chawva Bawipa nih kenter chungmi, hlanh chungmi, mah ca lawng bak ah mah ca lawng bak ah a khongmi hna cu a khongmi hna i kan Pathian cu phaisa bak a rak si. Ṭha tein tuak ve te hmanh u. Mah ca lawng bak ah khon luai mai i mah ca te lawng ai chiahmi kan ca cun cu hna i kan Pathian cu tangka bak kha rak si. Zeicahtiah nifatin kan nunnak ah amah lawng kan tuak tikah amah nih kan nunnak uk bak, phaisa nih uk bak, chawva nih uk bak, minung cu a kan uktu paoh a sal kan si. Cucaah cun phaisa sal zong kan si. Kan Pathian hi phaisa zong a si tiah ti khawh zong kha rak si. Baibal ah kan hmuhmi cu Pathian le chawva hi nan kemh kho hna lai lo ti kha kan hmuh fawn tikah Bawipa nih an kenter chungmi a thluachuah a chawva hi zeitindah na kenpiak ve ti kha ṭha tein ruat tuah hna sih. Pathian kha a bawi ah ai chiah ko i Pathian kha zumhnak a tlai komi hna nih cun nifatin an nunnak ah chaw le va an hmannak te nih khin an nunnak khi fiang te a langhter ko ti ka si. Zumtu maw si maw, zumlotu maw si maw, Bawipa ai bochanmi maw si maw, ai bochan lomi maw si maw timi khi nifatin a chaw kan kennak nih khin kan nunnak ah fiannak a pek ko ee ti ka si. Cucaah cun Timote kuat khat a ngan paruk a hme pahra chung kan hmuhmi cu tangka duhnak hi a ti kha ṭhatlonak phunkip chungah ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si a ti. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong a ti. Cucaah cun Luka thawngṭha ngan 14 33 chungah khan a ti. Nan ngeihmi vialte kha a ti. Jesuh nih zultu pawl cawnpiakmi hna cu si. Nan ngeihmi chawlva vialte kha a ti. Nan hlawt lo ahcun keimah zultu hi nan si kho lai lo tiah a rak cawnpiaknak hna kha rak si ve. Zeicahtiah zultu pawl hna zong nih a kentermi a chaw kha cu chawva an luh tuk sual i hnu an chit lo an hlawt lo ahcun keimah an ka zul kho la lo ti kha a rak phang. Tangka le chawva kha hmun ka ta an rian an ṭuan kho lo ti ruangah zultu nih pemh hna sehlaw hi chaw le va tangah chia hna sehlaw keimah ka pakhatnak ka chia ti kha a duh ve ruangah hihi a chim duhnak cu a rak si. Cucaah Khrih zultu hna nih amah ca i anmah anmah caah zultu pawl hna nih khan khonmi chiahrepmi phaisa kha an rak nei bal lo ti kha fiang tein kan hmuh. Bawipa nih an rianṭuannak ah an khualtlawnnak ah minung hmangin chawva te an hmuhmi zong kha amah a neitu pa sin lila ah amah ram caah a peng caah mah nih bank ah tiah i chiah rit lo tein an rak hman colh lengmang nak te kha rak si. Cucaah zultu timi hna an ai fiangmi cu kannih cu chawkengtu men kan si. A ngeitu pa ca ken piaktu kan si ti hi zultu nun nih a langhtermi rak si. Tuzan lei caan ah kan Khrihfabu zong nih kan member hna zong nih zultu pawl nih chawkengtu kan si ti an fian ve bantuk hin tuchun caan ah a chawkengtu kan si ti hi i fian ve khawhnak ca dingah Bible in kan van zoh ta hna lai ti kha sawm kan duh hna cu si. Kan luh hlan deuh ah hitihin ruah ta ka duh. Minung hi minung nih hin aho kan si poah nan si poah ah kan harsa tuk, kan sifak tuk, kan nun a nuam lo, kannih chung cu mi sifak kan si, mi santlai lo kan si tiah nan chim kan chim cio tawn mi khi ṭha tein tuak phet hna usih. Kan sifak lo, mi sifak kan rak si lo. Kan tuak lo caah a si. Kan sifak tuk ee, kan nei lo tiah kan ti lengmang mi khi kan herh taktak mi nakin kan herh taktak mi nakin tam deuhpi khi kan herh rua tiah kan ruah ca rak si. Na nunnak ṭha te check hmanh hna usih. Bible nih mirum a timi le kanmah nih mirum kan timi le Bible nih sifak a timi le kanmah nih sifak lo kan timi ai dang tuk. Kan sifak, kan chambau kan tinak thamtham cu kanmah nih kan herhmi taktak nak khin dawh kan herh rua tiah tam tuk kan ruah sual a si ko cu. Cu zong cu biatak tein ruat tuan hna sih. Pathian nih Adam le Evi a ser lio hna khan zei thil hmanh tuah ping hna an um lo. Taklawng tein khua an sa ko nain nuam tein lawm tein an um kho ve ko. Hi nih a langhter komi cu a langhter komi cu thilri chawva khon i tampi neihmi nih hin minung hi lawmhnak taktak le hnangamnak taktak khi a pe kho lo ti hi a fiantermi rak si. Chawva khonmi nih neihchiah chawva nih rumnak nih hin minung hi hnangamnak taktak den tak pe kho seh lo cu mirum vialte an i lawm peng hnga, an i nuam peng hnga. Lawmh timi le nomh timi ai dang hi aw. Lawmh timi cu chakhat khi si, nomh timi thinlung ne te ai thok i lawmh khi rak si. Nomh khi rak si. Mirum vialte in thinlung khi ai nuam tuk hnga. Asinain an kan chimhnak ah mirum vialte hi nanmah keimah nak hin an i nuam lo deuh ti si. Zeicahtiah an rumnak an tuah ve tikah, an rian an khai an tuak ve tikah, an sipuai an tuah ve tikah tangka ting khat an neih tikah ting hnih na in duh, ting hnih ah ting thum na in duh, khati lengmang an kal an kal an kal an kal tikah khin an rum deuh deuh, nomhnak um deuh deuh lo ti khi an chim tawn zungzal mi cu rak si. Cucaah cun unau hna, tuchun caan ah kan member nih hika ai pummi vialte hna nih nomhnak kan timi tak hi chaw le va a rak si lo. Kan kan piakmi Jesuh Khrih Pathian kan kan piakmi a chaw nih hin minung kan nunnak taktak ah nomhnak a chuahpi lo ti kha langhter ka duhmi cu a si. Nomhnak taktak a chuahpimi cu zeidah a si ti si cun chawkengtu pa nih chawkengtu pa nih a duh ning tein tlawmte kan pekmi chawkengtu pa nih a duh ning tein kan hmannak ah khan nomhnak tak cu chunglei ah thawkmi si caah cu lawmhnak tak te cu um ko ti kha hika zawn ah langhter ka duh ṭhanmi cu si. Nihin kan Khrihfabu Bawipa nih kan zaangfah i kum kul le kum khat lam in kan hruai. Kan i lawm. Bawipa cungah lawmhnak fak pin chim hna usih law inn zong ah Bawipa kan i lawm tuk ta au ko hna sih. Tunai zong thla kan cam lawmhnak bia tampi kan chim. Asinain tuchun caan ah hin CEBC timi CEBC Khrihfabu timi hi zeidah a si ti hi nolh ṭhan ka duh. Si cawnpiaknak ah nikum a si kum hmasa hme Khrihfabu timi an rak kan cawnpiak kha nan chinchiah ti dak maw? CEBC Khrihfabu timi hi zei set dah a si ti kha tlawm tein van zoh ta hna si ti ka duhmi cu a si. Kan Khrihfabu hi a khua rel ahcun kan tam tuk la. Hmun le pi e, Hriangkhan e, Vambai e, Thau e, Hmawngtlang e, ti bantukin kanmah sinak cio kan van ra hna le hi Khrihfabu kan van luh tikah Hriangkhan hmun le pi ti um ti loin Thangzang e, Ruakhua e ti um ti loin pakhat sinak kan hrawm dih hna le cu vialte cu kan fonh cikcek hnu ah pumkhat sinak kan si i CEBC ti nih khan a tlang a rak kawm dihmi Khrihfabu kan rak si. Asiah cu Khrihfabu cu teh zeiset ti khi dah a si ti kha zoh ta kan van duh. A thiammi nih a hngalmi nih ca zong an ṭial, a chimh zong an kan chimh. E van thlak ve ko ning. Hika hin ca an ṭialmi si ve ruangah aa pummi bu timi hi amah Greek nih khin ecclesia ta an ti ti si. Khrihfabu ti si loin aa pummi bu timi khi ecclesia ta an ti ti si. Cu a sullam cu aa pummi bu ti si le Khrihfabu si loin hlan lio hruaitu pawl hna nih an peng ca an ram ca miphun caah meeting tuah an duh caan ah mi an au an au an au an au hna i a herhmi ca in duh caan paoh ah khan te meeting an sawm hna. Kha hna pawl nih meeting an tuah an tuah i bia an ceih ram miphun caah an khua ca an ram ca an ceih. Cu hna pawl cu ecclesia timi aa pummi bu ti khan sak a si ti si. Asinain Khrihfabu timi church timi cu zeithla si kan ti si cun amah Greek holh bak khan kurikon ti a rak rami si ti si. Ai dang bakmi si. Cucu kurikon timi a sullam cu Pathian ta tinak kha rak si. Cucaah CBC Khrihfabu kan timi hi Pathian ta tinak kha rak si. CBC Khrihfabu kan timi hi nolh ṭhan nih ning Pathian ta rak si. Cu Pathian ta chung cun nangmah keimah zong hi zumtu hna zong hi Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin vawlei ta kan si ti lo. Kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. Cu Pathian ta simi CBC Khrihfabu cungah kan luh ve tikah zumtu nangmah keimah hi vawlei ta kan si ti lo. Pathian ta kan rak si. A man in cawkmi kan rak si. Cucaah cun CBC Khrihfabu timi hi a nep temi rak si lo. Nangmah kem nih tuah khawhmi rak si lo, Pathian ta a rak si. Kan Pathian min tiang thangṭhat um ko seh. Efesa ngan pakhat 23 ah Khrihfabu hi Khrih pum a si tiah Paul nih a rak ti. Khrihfabu CEBC Khrihfabu hi Khrih a pum a si tiah Paul nih a rak ti. Hihi Bruce timi pa nih Paul nih Khrihfabu hi Khrih pum a si a tinak hi zeiruang thla si tiah a hlat ve tikah Paul cu Jesuh Khrih khamtu le Bawi si a cohlan ah Damascus hauka pawngah khan a ti kha mu. Jesuh Khrih nih na hremmi cu keimah hi ka si tiah langhnak a hmuh lioah Jesuh Khrih nih na hremmi pa cu keimah Jesuh hi ka si tiah a ti bak ah khan Paul nih van pemhmi cu e zumlotu ka rak si lio ah Khrihfabu the dah ka hrem hna i Khrihfabu kha thilawng nungaw ka rak tuah hna i kha ka hremmi hna Khrihfabu ka hrem ka timi kha Jesuh ka rem pei a si ko hi a ti i cu ruangah cun Khrihfabu a pum hi Jesuh a si tiah a ti dah a si a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun hi CBC Khrihfabu zong hi Jesuh a pumpi rak si. Cu Jesuh a pumpi lawng sama si rih hlah e. Efesa ngan pakhat, Efesa ngan pakhat 22 ah kan hmuhmi cu Khrihfabu cu Khrih i a lu a si a ti hoi rih. Cucaah CBC Khrihfabu kan ti lengmang mi hi Khrih a pum he a lu he a za tein Pathian tling a rak si tinak kha hika zawn ah Paul nih fiang tein a kan chimh. Cucaah cun CBC Khrihfabu kan timi Khrihfabu hi minung nih nawlngeihmi si loin cucaah cun Khrihfabu kan timi hi Pathian ta si caah minung nih nawlngeihmi si loin amah Khrih hrimhrim nih nawlngeihnak kha a rak langhtermi Khrihfabu a rak si. Cun Khrihfabu CEBC a lu cu Khrih a si caah Jesuh Khrih lo in CEBC timi a rak um kho lo. Cucu kan fian ding ah langhter ka duhmi cu a si. Khrih a lu a lu si caah a pum si caah CEBC Khrihfabu kan timi hi Khrih lo in a rak um khomi rak si lo. Minung nih ṭawn ṭok khawhmi rak si lo ti kha fiannak rak langhter duh ṭhan. Khrih cu Khrihfabu a lu a si i Khrihfabu cu Khrih a pum a si a ti tikah hin CEBC Khrihfabu hi member i komhnak men a si lo. Hriangkha munlipi thlualam vambai ti bantukin hong lu i komhnak men sawh i tuahmi rak si lo. Ai dang tukmi rak si. Misur ruang le a nge ai pehtlaihnak ah rak tuahmi a rak si. Jesuh Khrih hi misual ruang a si i nangmah keimah member vialte a nge kan si. Cu Jesuh Khrih le nangmah i pehtlaihnak Khrihfabu kha a rak si. Cu nangmah keimah nih cun misual ruang kan si, Jesuh kha a nge a si. Kan i pehtlaihnak a nawl a nawl ngaimi kan sinak le a rian pehzultu kan sinak a langhnak Khrihfabu a rak si ti kha langhter ka duhmi cu a si. Cucaah CBC kum 20 le kum khat a tling kan ti tikah hin a birthday kan tuah tikah hin aho birthday dah kan tuah ti hi nan fiang la tiah ka zumh. Aho birthday dah a si tuchun ni aho birthday dah a si nangmah member chung ummi vialte kan birthday zong si chih dih. Pathian nih kum 20 le kum khat a kan hruainak ah kan Pathian a birthday zong a si tiah kan ti khawh dih. Kan lawmh khawh dih, kan Pathian kan lawmh khawh dih. Cucaah tuchun caan hi a nep temi caan a rak si lo. Na birthday zong si chih Pathian kan lawmh caan kha a rak si. Kum 20 le kum khat chung i ṭhen a hmal lo tein Bawipa nih lam kan hruai. Khrihfabu tampi ahcun kum nga maw, kum thum maw, kum li ah maw, kum hra maw, zeimaw tiin fak ngai hna in ṭhenrawinak hna taksa le chuahpi tawn. Asinain Bawipa Thiang Thlarau nih a vel in a kan bawmh i kan zaangfah i kum 20 le kum khat chungah tluang tlam te kan kal khawhmi zong hi cu Khrihfabu a neitu Pathian thawng ṭhiamṭhiam a si. A min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun CEBC Khrihfabu kan timi hi a ngeitu kan i fiang cang. A ngeitu kan i fiang cang. A si ne ah cu a ngeitu pa nih an kan hlanh chungmi an kan pekmi inn le lo vialte ti ko seh. Biakinn zong inn hnih kan nei, motor kan nei, ṭhutdan kan nei, pulpit kan nei. A neitu pa Pathian nih hlanhmi vialte kannih nannih cakengtu kan si caah hlanhmi vialte pekmi vialte hi a kengtu nangmah keimah nih teh zeitindah kan hman ve? Zeitindah kentermi minung nih hin a neitu pa duhning kan keng maw, a neitu pa duhning in kan hmang maw ti hi biapi tuk si lai tuchun caan ah hin. A birthday ni si ve bantukin Khrihfabu kong zong kan tuak ve bak a hau. Tunai ah kan pastor Sa Thleng nih CBC Khrihfabu kan cawl kan canghnak a chaw kan ken piakmi tete kan hmannak a van chim tikah lawmhnak tampi um, lawmhnak tampi um. Sihmanhsehlaw nihin ni in hmailei caan zongah cu a neitu pa nih a duh ning in a thilri kan hmang maw hmang lo ti kha nifatin kan nunnak ah check peng kan hau. Bawipa chawva a neitu pa duh ning in ningcang lo kan hman tikah hin ṭih a nung tukmi si. Hnu deuh ah ka van chim te lai. Kanmah member nih Century e, CLC e, Motoka e, zungkhan e tiah a min kan ṭhen tung hna le a ngaingai ti cun ṭhen rai si, a min sak rai si. Asinain a zate hi CLC a va si zongah Pathian ta si. Pathian nih hlanhmi kan si nihin ni ah. Cucu kan fian hna. Cucaah cun a neitu pa nih hi san pi zong he hi CLC pi zong he zeitindah hmang hna seh, keng hna seh tiah an kan duh. Cucu tuchun ni ah kan tuaktan hau. Asiloah chaw le va Bawipa nih kan pekmi kan cheuhra cheukhat lawm thawh hna zong hi teh a phak lonak kan phakter sual maw? Bawipa nih tinh lomi nak ah a kal sual maw? Hman lonak dingah kan hmang sual maw? Tuah lonak ding kan tuah sual maw? Ministry 23 kan um i atu ah phaisa riantuannak kan phaw cio hna le hi kan phaisa te hna zong hi a neitu pa duh ning ah kan kalter maw? A neitu duh lo ning in kan hmang sual maw? Cucu ministry cio zong nih kan tuaktan a hau. U le nau hna, Nihin ni ah kannih cu thil kengtu lawng kan si. Chawkengtu lawng kan si. Zei thil hmanh kanmah ta si lo. Amah ta dih si caah hin a neitu pa nih a si seh a ti ning in karhlan zia kan thiam ding kha biapi tuk mi a si. Pathian nih chawkeng chawken a fial ve i rumnak a pek ve i cu kan Pathian nih a neitu pa nih cun cu ah kha tuah selaw hi hmang seh tiah a tinak ah hmang ve loin amah duhnak ah amah seremnak ah a hmangmi siangpahrang Solomon nunnak te hi nangmah keimah nunnak ah i cawn i lak ve ding le sorry zohchun ding ah langhter ka duhmi cu a si. Solomon siangpahrang pa cu nan hngalh dihmi cu kong kan chim ti lai lo. Deuteronomy ngan hlei sarih hleili pakul tiang ah khan Israel mi hna hi Bawipa nih biakammi hna cu siangpahrang uktu nan nei te lai kan pek te hna lai tiah biakam cangmi hna um. Asinain cu siangpahrang nih cun a cawlcangh ning ding vialte kha Bible ah um cia dihmi a rak si ve. Cucu a rel te kan riam hen la mu. Deuteronomy ngan hlei sarih a me 14 pakul ah khan kan hmuhmi cu amah belte ti siangpahrang ṭuanmi caah hi chimmi a si. Amah belte amah caah a ti rang kha a tamter chinchin hna lai lo a ti. Cun a rang tamter awkah mi kha Egypt, Egypt ram ah a kirter fawn hna lai lo a ti. Zeicahtiah Bawipa nih nannih sinah khilei ah nan kir hrimhrim lai lo tiah a chim cang. Cun amah caah a ti hi nupi zong a tamter lai lo. A lung an pialter a lung a pial sual hnga a ti. Ngun le sui zong sui le ngun zong tinak khi si ngun le sui zong amah caah a tamter chinchin lai lo tiah siangpahrang ca dingah Bawipa nih khate kha chimchungmi bia rak neihmi um. Asinain Solomon kha siangpahrang chuak ve ciammam i cu Solomon nih cun zeidah a hal? A rammi hruaithiamnak, ukthiamnak a hal. Bawipa ai lawm tuk le Bawipa nih khan zeidah a chap? Rumnak a chap. Chakengtu sinak a pek. Chaw le va tor le cheng in thluachuah a kenter. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Solomon siangpahrang pa hi ka chawkengtu pa hi hi zawn ah kha zawn ah ngakṭah ca nuhmei caah thlarau tlau tlaihnak caah Khrihfabu caah tiah hmang seh tiah a kenternak chan ah hmang ve loin Solomon siangpahrang pa nih amah nih a ruahnak le amah nih a rem a tinak te ah chawva rak hman ve. Cucu khatak a hmuh dih cun nupi thongkhat ai ṭhitnak nupi thongkhat ai ṭhitnak a nupi le nih khan siasal bia min si takah khuarum bo a serpiak hna zuktu a tuahpiak hna an pathian serpiak hna zumlotu tha pek hna nupi thongkhat bak ai ṭhitnak a phunphun ah a chawva kha ngakṭah nuhmei ca hmang ve ti loin siasal biaknak i ti bantuk le zumlotu ca khan tor cheng a hman Nupi zong cu thongkhat tiangin ai ṭhitnak ah Bawipa nih a kentermi a chawva kha rak hman ve. Pathian nih ningcang loin chawhmangtu a si ve ruangah zeitindah cungah a tlun ti kha kan van zoh hmanh hna lai. Pathian chawkengtu nangmah keimah nih Bawipa nih a duh lo ningin chaw kan hman ve tikah kan ca zeitluk in dah ṭihnun ni mi ca tiang ṭihnunnak kong hi hi Solomon nak nih hin fiang te a langhtermi cu si. Solomon nih Pathian chaw a kenpiakmi cu amah duhnak ah siasal biaknak ah a van hman ciammam le amah tiang kha dawhaw ti kha aw a nupi le nih siasal ah a lung an pialpi ti ko kha. Solomon siangpahrang pa Bawipa nih a domhthlei cuahmah mi pa cu zumtu pa cu dawhaw siasal lei ah a nupi le nih an pialpi diam cu Bawipa an hlatter cang cu Bawipa an neihter ti lo cu Bawipa an an ṭhenter cu cu sullam ai thawknak cu chaw a kenmi kha Bawipa duhnak hmang ve loin amah duhnak a hman ve ruangah amah tiang nih siasal biaknak ah thinlung a pial ti kan hmuh. Zeitluk dah ngaihchia a si. Cu lawng maw si hlah e nupi thongkhat bak a ṭhit tikah hin pa thongkhat dah nupi lo na hrilh ve hoi hna cu pa thongkhat bak nupi lo hrilh ve hoi hna cu amah ca chiat pinah hin mi ca ṭhatnak tam tuk a chuahpi. Bawipa chawng an ken tikah Pathian chawng an ken tikah kan hman tikah a hmannak kan palh sual si si cun kanmah ca lawng a si lo mi ca tiang tam tuk harnak a pek hna. Tahchunhnak ah zu kan zuar, darak kan zuar te ko seh. A phunphun Pathian hnatlak lomi kan tuah ve tikah a kanmah ca lila kan fale cungah kanmah ca lila chiatnak a kir colh ko. Culawng si loin kan zorhmi hna kan caw ta cu kan caw cu ca zongah anmah ca rim zongah chan tawinak nun tawinak te hna an hman ve. U le nau hna, Bawipa chaw kan kennak ah hin Bawipa nih a duh ning tein na keng lo sual maw? Ka keng ve lo sual maw? Cucu nifatin kan nunnak ah hin kan i tuak ve hau. Kan i tuak ve hau. Minung paohpaoh hi a ti. Zeidang thil vialte nakin tangka nih hin a ti chaw chaw le va nih hin a ti. Pathian hi challenge na tuah cem e a ti. Nangmah cungah hin Pathian hi vei nih tangka nih a ral cem e a ti. Na nun ka nunnak ah i check ve tuah hna sih. Bawipa chawkengtu kan si, a neitu kan si lo caah a neitu pa duhning kan hmang maw ti kha langhter ṭhan ka duh. Kan Khrihfabu zong hmailei khua khan te lai kan rel tikah thlacam bu tein Bawipa nan kentermi hi na duh lo ning kan hmang sual maw ti kha ruat bu tein inn lo si zongah tangka si zongah zei bantuk a si paoh ah kan kawl khawh kha zuam chin lengmang ko hna sih. Pathumnak ah amah ca lawng bak ah ai khongmi mirum pa tahchunhnak Jesuh Khrih nih a chim ko kha. Amah ca lawng bak ah amah zawn lawng ai ruat vemi i chaw khong luai mai mi pa tahchunhnak bianabia kha Bawipa nih a chim. Luka thawngṭha ngan hlei nih 16 21 chung khan a rak chim. Mirum pa um i ti ko kha lo nganpi nei i a ti. Facang tampi nei, rawlruk tampi tuah a tuah ciammam i a ti. Nikhat cu hi ka rawlruk nih hin facang tlum lo caah hin ka rawlruk kha thar ka ser hna lai, ka karh ṭhan lai, ka rawlruk nganpi ka sak lai e a ti ti si. Rawl un vialte a ṭhaṭha a van sak ṭiammam i amah lila nih a van ti a van ti ṭhanmi cu a van ti ṭhan dihmi cu cun keimah le keimah cu a ti kaa thawh lai i mi van ṭha kum tampi caah a za in thil ṭha vialte cu na ngei dih cang. Cucaah nuam tein um ko cang, ei law ding law i nuam ko tiah kai ti lai tiah amah le mah kha ai ti. Neihchiah chawva a tlingmi pa a si. Amah ca lawng ai ruat vemi i mi ca ruat ve lomi khonthon ai khommi pa a si. Nuam tein um cang aw, lawm tein um cang aw, ei le ding law nuam ko aw tiah kai ti lai tiah a ti lio te ah cu lio te cun a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thawh i a ti kha cu pa cu mu mihrut pa tuzan hrimhrim ah hin na nunnak cu na nunnak cu an in lakpiak a hau lai. Cucaah nangmah ca i na khonmi thilri vialte hi aho nih dah a co kun lai tiah biahalnak a tuah. Mirum pa kha amah ca lawng ai khongmi pa kha Pathian chaw a kengtu pa kha mi ca siang ve lomi pa kha Jesuh nih bia halmi cu tuzan hrim ah na nunnak lak na si lai hi. Nai khonmi chaw le va vialte he aho dah a co lai chim ne tuah tiah biahalnak a tuah. Cun a ti, Jesuh nih cun a biadonghnak ah a van ti ṭhanmi cu hi pei a ti, anmah ca lawng i chawva a khong cuahmah i Pathian hmuhnak ah a rum ṭung lomi cu an si cu a ti. U le nau hna, vawlei cungah chaw kawlrai khonrai a si. Sihmanhsehlaw ngakṭah ca nuhmei caah ti ve loin ram le miphun caah ti ve loin mah ca lawng te i kan khon ve tikah khin aw minung mithmuh ahcun mirum kan si men lai, mifim kan si men lai. Asinain Pathian mithmuh ahcun mi ca hmang ve lomi pa kha cu mihrut cem ah a chiah, sifak cem ah a chiah. Unau hna, Hi tahchunhnak bianabia hi kan hngalh cang i kan van ṭha. Nangmah keimah ralrin peknak bia a rak si. Unau hna, Pathian cakengtu kan si. Pathian a chawva kengpiaktu kan si. Kanmah ca lawng nangmah ca lawng nai khon sual ahcun Bawipa nih misifak cem an chiah i mihrut cem ah chiahmi kan si ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu a si. Cu hlan ahcun kan fian lo caah maw, kan hngalh lo caah maw, kanmah ca lawng kan khon sual ahcun tuchun ni thok bak hin kan kan piakmi Bawipa nih a duhnak te ah na chaw na va kha hman khawh kha i zuam tuah hna si. I zuam cio tuah hna si. Nihin ni ah Bible kan relmi ah vawlei le chung ummi vialte hi kanmah ta an rak si lo. Bawipa ta dih an si. Cu a neitu duhnak tein le a neitu duhnak tein u le nau hna nifatin kan nunnak ah na chaw na khonmi na chaw hi hmanpiak khawh kha zuam hna si ti kha pahnihnak chim ṭhan ka duhmi cu si. Palinak ah Methai thawngṭha ngan pakua a hme hlei kua pakul i kan rel lengmang mi te kha si. Vancung ah nan chaw va khong u, vawlei cung tu ah nan chaw va khong hlah u ti hi tuchun caan zongah fianter ṭhan ka duh. Vawlei cungah cun vawlei si ve bantukin phaisa kan hmuhmi tete bank ah kan chiah te ko usih. Inn ah chiami zong kan um. Cucu chaw le va khonnak ah bank le inn kha kan hmanmi kha a rak si. Sihmanhsehlaw cirik le rungrul nih an ei khawh lonak, mifir nih an bauh khawh lonak vancung khua nan chaw va khong u ti hi zeidah a si hnga ti hi zapi nih kan fiang lo ti ka phan tuk ruang hin nolh ṭhan ka duhmi cu si. Taksa tuak i tuak ahcun kan i fenh eimi kan hni kan puan hika kai hruk ka eimi nai hruk na eimi vialte kha cu mifir nih an fir khawh lonak ah hei ti ko sih an fir bal fawn la lo hruk eimi tiang cun cirik zong nih a soh kho la lo fen ei lio ahcun mu asinain cirik nih ei khawhmi mifir nih bauh khawhmi ti a sullam cem cu a sullam tampi nain pakhat langhter ka duh hmang lo tein hmang lo tein zei caan hmang lo tein kan chiah pengmi khi cirik nih ei khawhmi an rak si ai. Mifir nih bo i lak khawhmi an rak si ai. Hmang lo tein kan khon pengmi kan chiah pengmi khi cirik nih ei khawhmi le mifir nih bo khawh i fir khawhmi khi an rak si. Hika zawn Bible nih a chim duh cemmi cu nangmah keimah nih zultu hna nunnak kha i cawnnak ca dingah fiannak a langhtermi kha a rak si. Zumtu zultu pawl hna cu atu ka ti bantuk te khan chiahretmi an nei lo, khonmi an nei ve lo, chiahtami an nei ve lo, carik nih ei, ei piak ding an nei lo. Bawipa nih a pek cawp hna te khan an hman colh i Pathian ram caah khan an pek colh. Cucu vancung ah an chaw an khon kha rak si. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Zumtu zultu tak nih cun a ti an kan piakmi Pathian chaw kha chiah sawh in chia loin a ti sifak caah ngakṭah caah midam lo caah misifak caah Pathian rian ṭuannak caah khan an rak hman. Cucu vancung khua nan chaw va khong uh timi kha a rak si. U le nau hna, nihin ni ah nangmah teh keimah teh vancung khua na chaw nai khon ve maw? Vancung khua kan chaw kan chia ve maw? Vancung khua cu ahohmanh nih kan kai kho rih lo cu aw. Kan kai kho rih lo cu. Asinain vancung khua hin chawchiah khawhnak a lam tampi um. Vanlawng in kan kai kho lo, kan hmu rih lo. Asinain hiti na um bu te hin vancung khua hin chawkhon khawhmi ka rak um. Nihin ni ah u le nau hna, nan neih kan neihmi tuak tuah hna sih. Nihin chung zoh tuah hna sih. Kan herh lomi thil tam tuk kan nei. Kan herhmi thil viang hi Bible a za ti kan chiahpiakmi a si. Herh lomi thil tam tuk kan nei hna. A hlei hluat in nan chungkhar na inn cio kha zoh hmanh u. Kan hni kan puan ei cawk lo bak in kan i chiah cio hna. Chungkhar pakhat nih dawr tuah khim bak in kan ti ko la cu. A hlei in kan nu le pawl nih nan thil duh kha zoh, zoh hna hmanh u. Hrawl takhai kha zoh hna hmanh u. Ei tam tuk khawh ning cu a hlei a hluat bak khi si khi. A neitu an petu nih takha chiah sawh ka duh lo. Na hni na puan kha cirik nih ei te sual la. Mifir nan boh sual te la. Cucu Bawipa nih chiah ka duh lo bakmi a si. Arzuatnak ah kalmi nu pakhat nih tette khanmi cu anmah hi dong hnih lawng ummi dong khat te lawng an um. Pumh timi um ve ti lo. Ani kha thil duh fan ei kha nei tuk ve mi sale zarhpini chuah bak han cu ne a ti. Ka thilri ka zoh han ka lung a rawk ning thi bak ka duh a ti. Zeicaah an ti le hmannak um ti lo a ti. Pumh a si lo ruang khan mu hmannak um ti lo a ti. Aw ka lung rawk tuk ti si cu. Cucaah cu ka chim duhmi cu Bawipa nih hin kha bantuk chiah sawh chiahmi kha cirik ei khawhmi kha a rak si. Zia kan zuar ko lo. Ei khim te kan chiah ko lo. Ei khim te kan chuah ruang kan sifak la maw fak hlah. Kan neih kan chiahmi vialte kan hni kan puan vialte hei hluat vialte hi zuar ko hna si caan hin ni ah a pawṭa min tam tuk hi te nihin ni ah Kawlram sinak vialte kan theih dih. Bawmh haumi an tam tuk nihin ni ah a hleihluat in kan chiahmi kan thil kan puan zong zuar tuah hna si. A pawṭami ca, ngakṭah ca, a tai ai reimi ca hmang tuah hna si ca. Cucu pei Bawipa nih vancung khua nan chawk khung timi si ko cu. U le nau hna, vancung khua chawkhon timi hi a zei hlei si lo cu. Na angki te na zuar i na hni te na zuar i Pathian rianṭuantu caah sifak caah ngakṭah caah na pekmi thlarau tlau tleinak caah na hmanmi cu pei vancung khua khonmi si ko cu. Khate kha a neitu pa nih kentermi nangmah nu keimah pa kha kha bantuk tein nung hna seh ti kha an kan duhmi cu si. A hleihluat tein tor le cheng i chiahmi kha a neitu pa nih a kan duhmi kan si lo. U le nau hna, ṭha tein khua tuak tuah hna sih. Thuak tuah hna sih. Nuhmei ngakṭah caah, sifak caah, CDF ca te ko sih, CDM ca te ko sih olnak in kha vialte caah u le nau hna bawmhnak bawhmi minung an tam tuk nihin ni ah hin. Cucaah cun kentertu pa nih an kentermi vialte zong kha tuchun caan hi kan tuak caan a si. Lungfim te kan um caan a si. Ṭha tein na nunnak kan nunnak chek cio tuah hna sih. Carik nih ei khawhnak hmun ah maw na chaw na vai na chiah peng lai? Asiloah vancung khua dah na chaw na, na khon ve lai? Mifir nan fir khawh ti lonak, sarik nih ei khawh ti lonak vancung khua in kan chaw khong tuah hna sih. Vancung khua chaw khongmi ca cun a ti cu a tangtlang a van ṭial ṭhanmi cu cun a ti cu nan chaw umnak ah nan ro zong nan lungthin zong um ve la a ti. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Vancung khua chaw na khon tikah, mission ca na ṭuan tikah, ngakṭah ca na pek tikah, numei ca na pek tikah, a pawṭammi ca na pek tikah na thinlung hi cuka lawng te um. Cu hna vialte kilkawitu cu kan Pathian a si. Cuti na pek ve tikah cun na thinlung chungah Bawipa um peng, Bawipa na kom peng. Pathian he dong lo tein cat lo tein kan komh tikah hnangamnak taktak timi kha chunglei in a chuakmi a rak si. Vancung vancung khua chaw kan khon tikah vancung khua kan chaw kan chiah tikah hin kan thinlung ne tiah lawmhnak tampi rak um ko. U le nau hna, cucaah cun na sifah te zongah na rum deuh ko zongah na thinlung ne tiah i lawm peng ko ning ti na duh ko si cun vancung khua nan chawk khong ko u. Cu nan chawmnak ah cun nan thinlung um ve lai i cu an neitu pa Pathian nih hnangamnak lungdaihnak he nifatin nan nunnak ah lam an hruai ko hna la ti kha chim ṭha in ka duhmi cu a si. Panganak a donghnak ah Jesuh nih na pekmi kan pekmi vialte hi let zakhat bak cham dingin kamhmi kan si. Cucung cu kan fiang ngaingai hau. Marka thawngṭha ngan pahra me 28 30 chung kan hmuhmi cu Peter nih Jesuh bia hal kha maw? Jesuh bia hal kha. A si ahcun a ti, kannih nih tah zeizong vialte kaltak in kan in zulh ṭung tiah a hun ti ti kha. Cun Jesuh nih a thawh hna i a ti, a inn siseh, a lo siseh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, a nu siseh, a pa siseh, Khrih le thawngṭha ruangah a ti hi chingchiah hna seh. Khrih le thawngṭha ruangah a kaltakmi nih cun a ti kha tam chinchin in atu chan ah an hmuh hrimhrim lai. Cun a let zakhat in an hmuh lai ti. Kan Pathian min thang thangṭhat um ko seh. A neitu kan Pathian nih hin aw CBC member kan zaten ngakṭah ca pe u aw, thlarau tlau tehnak ca pe u aw, cu ca pe u aw, kha ca pe u aw, thil khat hong ka pe u aw a timi vialte hi a sifah ruang a si maw? Si hlah. Bible ca kan relmi ah vawleicung thil vialte a ngeitu keimah ka si. Minung vialte a ngeitu na keimah ka si ti ko cu teh. Pathian a rum tuk, a ca herh lo. Asinain nangmah keimah nih member pawl nih pe hrim u an kan ti ve nak cu kan nun chung ca hrim ah hin let zakhat in thluachuah pek kan duh hna ti khi si sullam cu. U le nau hna, chawkengtu sinak peknak a pemtu nun, nun ah hin cun khuaruahhar kan si. Khuaruahhar an si. MMI ah khan kan rak ṭuan ve le kum hra chung kan rak ṭuan ve. Thlachiar te he zanhnih zathum peng kan rak pek ve. Khatete khan Pathian rian kan rak ṭuan ve si khawh chung tein. Keimah zong khual ka tlawng ve le MMI rianṭuantu pawl sinah khan khuakul le khuathum ka tlawng ve. Cu ah tette khangmi an tam tuk chim cawk ding ka si lo. Peknak kong a pemmi pawl nih tette an khan. An khanmi cu sushi tuahmi hna nih tette an khanmi cu kan sushi kan thokka thonga lawng chuak len ti. Pathian rianṭuannak kan phaisa kan van hman ciammam le thlarau tlau tlaihnak kan van hman ciammam le an ti caw. Sushi thong nga a kai kho ti lomi kha thong hlei thum tiang hna a kai in ti. Tette khangmi an tam. Ka fa dam kho ti lo le an ti caw. Pathian rianṭuannak ka phaisa te ka hman ve ruang ka fa dam ti tette khangmi hna an um. Ka fa hi ca thiam na lo tein scholarship na a ngahnak hi a rian ka ṭuan ruang tette khangmi tampi an um. Zeitlak ka langhter duh ti cun kan Pathian nih hin zumtu hna hi vancung khua kan nomh te nak lai lawng si loin vawlei taksa ve hrimhrim zongah a thluachuah let zakhat in hrawmh an kan duh ruangah rak ka pe u, rak pu ve u, kan kentermi hna aw pe ṭhan lila u tiah sawm le fialmi kan rak si. Kanmah nih let tampi hmuhnak ca dingah Bawipa nih lam an piakmi kan si. Cucaah u le nau hna, kan Khrihfabu hna, kan member pawl hna, kan thi lai cu kan kai lai cu kan fiang. Asinain taksa vawlei kan nun chung zongah Bawipa nih lawm tein le nuam tein le ning le cang tein khua sa hna seh, CBC member pawl vialte i nuam ve hna seh taksa zongah tiah an kan duh ve ruangah a kan kentermi a chaw hi rak ka pe u, ngakṭah ca pe u, ralmei miphun ca zong pe u, thlarau tlau tenak ca pe u, vancung khua nan chawk khun tiah Bawipa nih sawmmi kan si hna. A donghnak ah England ram mi Methodist a rak thawktu pa, Methodist Khrihfabu a rak a rak thawktu pa John Wesley nih a rak chimmi phungthuk bia pathum um. Cute donghter ka duh. Cu pa nih phungtluk bia pathum Khrihfa kan caah chiahmi te cu pakhatnak ah timi cu na kawl khawh chung kawl ti bak kha si. Zumtu Khrihfa hna thathut a duh lo a ti. Na kawl khawh chung kawl a ti. Pahnihnak a ti rihmi cu na khon khawh chung khong ti hoi rih. Cu tiang cu kan nuam ngang lai aw. Na khon khawh chung khong ti le kan nuam ngai lai hi. Pathumnak a pehmi cu na pek khawh chung pe ti si ve hoi. Nihin ni ah a si khawh chungin kan kawl kan hawl hna. Overtime lawng thi lo nung lawng kan tuan hna ti ko usih. Ni sarih chung hna kan tuan hna ti ko usih. Kan kawl khawh chung kan kawl. Kan si khawh lo te kan khon chung khawh chung kan khon ve. Pakhat a tangmi cu na pek khawh chung bak kan pe ve ti kha si ko. Na pek khawh chung pe ve. Cu cu piangthar hna nun, zumtu hna nun, vancung khua chaw ai khen mi hna nunnak cu si a ti. U le nau hna, cucaah cun a khon lawng si ti loin, overtime ṭuan lawng si loin na pek khawh chungin pek ve ding kha Bawipa nih auhmi na si, kawhmi na si. Donghnak ah hin donghter ka duh. Cucaah cun thil vialte hi amah ta si ta ti ko caah na nupi na ta si lo, na va nangmah ta si lo, na fale nangmah ta an si lo, CBC kan neihmi vialte kanmah ta an si lo. A neitu Pathian tu nih nifatin kan nunnak ah a kenzia thiam hna seh law, zumtu nih keimah ca lila hmang hna seh law, chakengtu an sinak i pemh hna seh law, keimah duhning tein le pa a neitu pa nih siseh a ti ning te hin tuah hna seh ti hi Bawipa nih kan duhmi si ko ti kha kan chim khawhmi si ko seh law, Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.